Naaiv fin-saeng yie bungx cuotv mi'aqv, yie bungx nzung cuotv mi'aqv oc. Zunc diuh nyei sienx Yesu, maaih lungh nduov gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu gan gouv jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv, gan goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux, maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zunc diuh nyei sienx Yesu, maaih lungh luotv gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu gan gouv jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv, gan goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux, maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Tov zorqv yie mienh mbuo yietc zungv oc, haiz gengh haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih yie naaiv dienx taaih buangh fin-saeng mbuo njaaux naaiv Lomaa Sou oc. Ih zanc naaiv mbuo taux se yiem da'luoqc zaang se longx hnyouv haic. Hnangv nor, zorqv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz, mbuo yiem naaiv Zoom yaac maaih camv laanh nyei oc. Bun fin-saeng oc. Baengh orn muonz yiem Meiv Guoqv deic-bung, baengh orn ndorm yiem mbuo ndau wuov nyei Janx-Zei Guoqv fai yiem Laauv Guoqv, Taiv Guoqv oc. Ndau wuov nyei a'hneiv duqv buangh mbuo. Mbuo nyei ziangh hoc gengh beqv haic oc. Ndau wuov hiuv duqv gorngv mienh muoz yaac maaih gong, maaih deix mbuo mbenc jienv aav dangh nyanc liuz hmuangx hnaangx cuotv jauv mingh ndau wuov taan kuv fienx lo haaix, maaih deix yaac oix zuqc liuc leiz hmuangv doic nyei gong-bou, liuc leiz jaa-dingh. Mbuo ganh yaac maaih ziex yiemc gong-bou nyei, se mv baac mbuo haih duqv buangh weic Ziouv Tin-Hungh corc bun mbuo maaih qangx yaac bun mbuo maaih maengc nyei. Longx hnyouv duqv buangh mienh muoz doic oc. Dongh wuov haih yiem duqv dorng wuov deix yaac longx haic. Dongh wuov haih yiem mv dorng wuov deix meih mbuo maaih jauv mingh yaac gunv mingh weic zuqc ndau wuov Jauv Fuqv Fin-Saeng oix siou jienv yiem naaiv liuz nqa'haav hingv mbuo aengx da'nqaang daaih duqv muangx duqv nyei. Ndau wuov fin-saeng yie buatc ndau wuov mbuo nyei mienh muoz yiem naaiv Zoom naaiv, norm baav dorngx naaic ninh mbuo buov jienv douz yiem wuov biauv nzaaux jienv douz nyei. juangv haic oc. Hnangv yie naaiv sieqv lorh naaiv yuoqv haic mienh muoz, dorh deix mbuo mbom namx daaih, dorh deix nziaaux namx daaih bun yie mbuo. Yiem naaiv baav bung naaiv juangv haic oc, zuqv jienv lui-hox nor. O, ni. Yie mbuo Meiv Guoqv mv baac namx aqv, kaengx jiez gorn namx yiem gaengh ka'ndau gaengh juangv, yiem biauv oix zuqc bungx jienv douz-jorm. Se gorngv mv bungx douz-jorm, ndau wuov mv maaih douz-jorm siouv nor, zuqc yiem mv duqv, za'gengh zengv namx zengv juangv haic nyei. Yie buatc ndau wuov jiex Alaska mienh muoz ninh mbuo nyei sorngv njiec ninh mbuo biauv, gomv nzengc ninh mbuo biauv, gomv nzengc ninh mbuo nyei cie wuov, korv-lienh gorn deix naaic. Za'gengh juangv dingc deix dorngx naaic. O, juangv haic oc. Taux naaiv lungh juangv gorngv naaic ninh mbuo cen wuov snow fai cen sorng daaih naaic gengh se mbaengx mbaengx nyei mbaengx biauv hlang. Ninh mbuo nyei cie naaic zuqc ndau wuov sorng ipv ga'hlen cie, cie sin naaic ipv waaic nzengc, jiex nzingx nzengc. O, gengh ndau wuov norm saengv naaic yiem duqv kouv haic oc. Yie mingh nziaauc i ziex nzunc nor, mingh diev mv duqv weic zuqc ndau wuov mv guenx nyei wuov namx nyei dorngx, zuqc yiem daaih nzauc ga'hlen. Se gorngv mv maaih douz ziqv nor, o, gengh namx dingc aqv. Hnamv daaih mienh muoz doic yiem mv jiex ndau wuov baqv bung, yiem wuov jiex mbong hlang nyei dorngx nor, mbuo jiez gorn namx jienv mingh aqv orqc. Ih jiex hnoi taux 12 hlaax nor zungv gauh namx. Taux wuov mangc gaax ndau wuov maaih qangx haih duqv buangh mienh muoz nyei fai. Ih hnyangx nor hnamv daaih gauh camv naaic se mv duqv maaih qangx mingh buangh mienh muoz. Hnangv nor ndau wuov nyei gorqv-kaeqv mbuo jiez gorn borqv jienv Lomaa Sou da'luoqc zaang yiem 14 wuov yiemc mingh oc. Ih muonz mbuo jiez gorn yiem 14 wuov yiemc mingh. Nor se gorngv deix jiez gorn waac, gorngv deix ndau wuov mienh muoz, buangh mienh muoz doic nyei waac. Liuz yie dorh mbuo bieqc daaih mangc Ging-Sou 11 hlaax saeng-feix. O, ndau wuov gorqv-kaeqv aac, yie zuqc aengx mbuox yietc zungv duqv hiuv. Mienh muoz doic aac, ndau wuov oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv mbenc jienv hnyouv hnangv lorqc. Deix yie caux wuov ndau wuov nyei la'gauv bun hinv caangh laangh deix mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv norm hlaax jomc, yie mangc gaax, yie oix cuotv guoqv mingh, oix mingh Taiv deic caux mingh Janx-Zei Guoqv, mingh Janx-Zei Guoqv ndaangc. Hnangv nor nor yie oix mbuox jaa-ndaangc mbuox mbuo duqv hiuv gorngv 12 hlaax saeng-nyeic yiem yie mbuo mv bung, mbuo mv bung naaic saeng-faam, benx nqa'haav laai wuov nzunc yie haih duqv buangh caux meih mbuo. Liuz yiem naaic mingh nor, yietc, i, buo, biei norm, maaih biei norm leiz-baaix aqv, yie mv kungx, yie mv yiem biauv aqv. Bieqc cuotv hnyangx mingh hnangv. Cuotv hnyangx mingh zih hlaax, yie mbuo mv bung saeng-luoqc, mbuo mv bung nor saeng-cietv wuov cingx daaih aengx haih duqv buangh. Hnangv nor yiem mbu'ndongx maaih biei norm leiz-baaix, yie mv yiem biauv. Deix zuqc caangh laangh mangc gaax, mangc gaax ndau wuov meih mbuo horqc saeng, aengx qiemx zuqc biei laanh tengx jienv dorh yie njaaux jiex daaih nyei Ging-Sou, dorh daaih caeqv benx fai mbenc benx ndau wuov zunh doz nyei houx-dauh daaih liuz juangc jienv tiuv jienv taan yiem dongh wuov mv deix biei norm leiz-baaix yie mv yiem naaiv. Hnangv nor nor nziex oix zuqc aengx maaih biei dauh ndau wuov horqc saeng bieqc daaih borng mv deix biei norm leiz-baaix. Mbuo ziangx mbuo ndaangc oc. Haaix deix mbuo daaih aengx caangh laangh muonc taux wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx caangh laangh jienv mingh. Ih muonz nyei Ging-Sou fai ih ndorm yiem mbuo bung jiez gorn yiem 14 yiemc oc. Mbuo daux gaux ndaangc oc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo ndaangc oc. Tov zuiz nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc, mienh muoz-doic. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haaix zanc Diex bun yie mbuo corc maaih maengc nyei. Mv gunv jiex daaih yie mbuo buangh zuqc mbiungc nziaaux ndongc haaix seix, ih zanc yiem zuqc juangv nyei gorng bun taux mienh camv yiem ziex norm dorngx, yiem Meiv Guoqv deic-bung caux ziex norm guoqv. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie mbuo corc aengx haih duqv naaiv norm longx haic nyei qangx daaih gapv doic borqv jienv hoqc taux Lomaa Sou da'luoqc zaang, ih muonz yie mbuo hoqc taux 14 yiemc mingh. Ziouv aac, yie mbuo tov juix norm ziangh hoc bun meih benx yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyei Singx Lingh goux gunv jienv yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih nziez nzingx hnyouv, maaih ziex nyungc oix cuotv daaih nyauv yie mbuo. Yie mbuo muangx jienv Ging-Sou nyei ziangh hoc maaih naaiv mbui, maaih wuov mbui, maaih wuov dauh nyauv, wuov dauh nyauv, wuov nyungc benx cuotv, wuov nyungc benx cuotv daaih nyauv yie mbuo, daaih nimc Ziouv nyei waac cuotv yie mbuo nyei maengc, daaih buang yie mbuo nyei normh. Yie mbuo tov Ziouv Yesu tengx yie mbuo haih maaih nziez nzingx hnyouv, bun yie mbuo guv jienv longc wuov norm ziangh hoc. Yietc norm ziangh hoc naaiv bun yie mbuo gengh longc duqv jaaix nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Aav dangh maaih deix ninh mbuo yaac oix cuotv jauv mingh taan kuv fienx bun ganh dauh. Tov Tin-Hungh mingh ndaangc yuonx jauv koi jauv bun ninh mbuo, jauv zaangc ninh mbuo mingh haih buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Ziouv aac, meih tengx ninh mbuo hingh nzengc mingh. Maaih haaix nyungc hiuang hietv nyei jauv, maaih Saadaan seix hnyouv nyei sic, maaih baamh mienh oix zoux doqc zoux cunv nyei jauv, yietc zungv yie mbuo juix Ziouv nyei bou, Ziouv nyei gong-mienh bun meih beu goux ninh mbuo nyei buonv-sin, bun ninh mbuo maaih buonv-sin wangc siangx, yaac tengx jienv bun ninh mbuo maaih daamv hlo nyei bungx laangc nyei douc Ziouv nyei waac. Ninh mbuo gorngv cuotv nyei waac yaac maaih eix leiz, yaac haih tengx duqv muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv zipv mingh longc goiv yienc ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun dingx laaih nyei mienh haih duqv nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc Ziouv kaux Ziouv, juix yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei ziangh hoc bun Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, mbuo borqv jienv mingh ndau wuov 14 yiemc gorngv, Zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Zuiz oix zoux mbuo baamh mienh nyei ziouv. Zuiz hnoi-hnoi muonz-muonz youh naaiv norm lungh ndiev, ngaengv mienh nyei gaengh, bieqc mienh nyei biauv, bieqc mienh nyei hnyouv, bieqc mienh nyei laangz, oix zoux ziouv gunv mbuo. Yietc nyungc mbuo baamh mienh aqc duqv borngz maiv hingh, aqc duqv simv maiv hingh se ndau wuov maiv zuqc zuiz zoux mbuo nyei ziouv gunv mbuo. Maaih deix mv guen mv goux mv ging hnyouv liuz aqv, hungh hec nyei bun zuiz gunv jienv. Maaih deix yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei qaqv gunv jienv. Hnangv naaic zoux bun ziex dauh mienh maiv duqv bungx nqoi, mbuo benx nouh bun taux ziex nyungc ga'naaiv yiem mv norm baamh gen. 14 yiemc mbuox mbuo gorngv zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv. Hnangv naaic, naaiv deix waac se kungx gorngv taux bun mbuo Giduc mienh nor hnangv, dongh liuz sienx Ziouv, sienx liuz Ziouv wuov deix hnangv. Se gorngv maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh nor, mv deix waac naaic gorngv maiv zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh gorngv, zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv. Ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv biaux ndutv zuiz liuz nor, mbuo maiv aengx daaux nqaang. Aengx naaic se bun cing gorngv mbuo yiem wuov cuotv daaih, mbuo ndau wuov nyei yiem yietc norm dorngx cuotv daaih fai leih wuov norm dorngx daaih, liuz cingx daaih aengx daaux nqaang. Hnangv nor dongh mv gaengh sienx nyei mienh wuov, dongh gorngv aengx mv joux waac naaiv maiv haih puix maiv zuqc ninh mbuo. Naaiv se gauh camv bun taux mbuo Giduc mienh. Meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv nor ndau yie dorh mbuo aengx mangc deix mv yiemc nyei waac-nyouz. Waac-naaic fai waac-corngh, zuiz hnangv haaix nor maiv duqv aengx zoux mbuo nyei ziouv? Weic haaix diuc? Weic haaix diuc mbuo Giduc mienh Baulo cingx daaih gorngv joux waac gorngv, O, zuiz maiv duqv aengx zoux mbuo nyei ziouv? Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo Giduc mienh? Ninh nyei waac ndo nyei orqc. Waac-dau se weic zuqc leiz-latc se mbenc daaih dingc mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo baamh mienh mv zoux zuiz nor, yaac mv zuqc maaih leiz, yaac mv zuqc mbenc leiz-latc. Ndau wuov nyei, zinh ndaangc mbuo mangc yiem jiez gorn maaih ziex norm dorngx, se gorngv Tin-Hungh maiv dingc gapv-jaaix, Tin-Hungh maiv dingc leiz-latc bun nor, mbuo baamh mienh aah, maiv maaih bouc, la'guaih zoux wuov nyungc zoux wuov nyungc, zoux dorngc camv haic, mv maaih yietc nyeic. Liuz Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc mbenc leiz-latc bun mbuo weic mbuo baamh mienh kungx zoux jienv zuiz daaih. Liuz nqa'haav mbuo baamh mienh hnyangx jangv daaih, mbuo maiv oix longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo baamh mienh ganh ceuv oix longc mbuo nyei hungh oix maaih yietc dauh ndo wuov hungh fai hungh diex gunv mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo ceuv gau Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv haih fungc zoux ei baamh mienh nyei ceuv, ei baamh mienh nyei oix cingx daaih mbenc hungh fai hungh diex bun mbuo baamh mienh. Hungh diex yietv mbenc cuotv daaih liuz, gauh la'nyauv jiex, gauh waaic jiex, weic zuqc yietc dauh mienh zoux nyei sic yaac ndo wuov nyei maiv doix zien leiz. Ninh kungx ei ninh nyei hnyouv weic zuqc ninh duqv benx hungh, ninh maaih hatc maaz, maaih hatc lingc liuz aeqv, ninh kungx longc ninh nyei hatc maaz hatc lingc gunv mienh camv. Liuz ninh ganh aengx benx cuotv leiz. Hnangv naaic dauh dauh hungh diex gunv baamh gen fai gunv ndo wuov baeqc fingx naaic, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei leiz. Maaih deix doix Ging-Sou, maaih deix maiv doix. Hnangv nor ndo wuov nyei, weic mbuo baamh mienh kungx zoux dorngc gauh hungh hec, zoux dorngc gauh siepv. Liuz aeqv, qiemx zuqc maaih leiz-latc dorh mbuo, zaangv mbuo. Hnangv nor leiz-latc cingx daaih benx daaih lengc jeiv nyei mbenc daaih bun dongh wuov mbuo baamz leiz-latc nyei mienh fai baamz zuiz nyei mienh. Mbuo baamh mienh maiv maaih yietc dauh dunh yunh, dauh dauh zungv haih zoux dorngc leiz-latc. Liuz da'faanh mbenc duqv maaih leiz-latc naaic, lungh ndiev nyei leiz, diuh diuh leiz mienh benx cuotv. Norm-norm deic-bung mienh, ndo wuov guoqv zaangc hungh jaa benx cuotv nyei leiz naaic, weic zaangv baeqc fingx mienh. Aeqv, maaih deix aeqv, ndo wuov nyei mv duqv mbenc cuotv, zuov taux mienh camv hiaangx daaih zoux zuiz camv jienv camv jienv mingh aqv, ninh mbuo oix zuqc benx leiz camv jienv camv jienv mingh. Mienh camv zoux nyei zuiz muonc jienv mingh, leiz yaac oix zuqc aengx zoux cuotv daaih muonc jienv muonc jienv daaih, weic hatc mbuo zoux zuiz nyei mienh, fai weic hatc dongh wuov maiv muangx leiz nyei mienh. Leiz-latc se mbenc daaih weic zoux dorngc nyei mienh haih hnangv haaix nor bun ninh mbuo jamv fingx, hnangv haaix nor zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc aeqv, oix zuqc maaih dingc zuiz fai maaih ndaam-dorng ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Se gorngv mv maaih leiz gunv mbuo nor, mienh zoux dorngc aeqv, mbuo mv maaih dorngx dorh daaih hatc ninh mbuo, mv maaih dorngx dorh daaih njaaux ninh mbuo. Ndo wuov nyei mbuo mienh nor, maaih ziex fingx caux liemh jienv mbuo mienh aeqv, mbuo longc baatc. Se gorngv mbuo zoux dorngc, ninh mbuo zorqv duqv daaih nor, dorh daaih baatc, baatc zinh baatc nyaanh. Dongh mv maaih zinh mv maaih nyaanh nyei wuov deix, oix zuqc dorh saeng-kuv, dorh jaa-dingh jaa-dorngx mingh bun. Ndo wuov hungh jaa baatc mbuo nor yaac haih baatc zinh baatc nyaanh. Hungh jaa maaih leiz dorh mbuo mingh wuonx. Mbuo ganh gu'nyuoz baamh mienh yiem jiu-baang, yiem laangz zaangc mienh nor, mbuo mv maaih naaic deix ndo wuov nyei leiz haih dorh mienh mingh wuonx, mv baac mbuo haih baatc ninh mbuo longc zinh longc nyaanh. Mv baac yiem en, Ging-Sou gorngv, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Ih zanc aeqv, mbuo yiem Ziouv nyei en ga'ndiev. Yiem en naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem en ga'ndiev se da'yietv mbuo horpc zuqc dingc zuiz weic mbuo zoux nyei zuiz, weic mbuo ong-taaix-ngaeqv zoux nyei zuiz, ei douh zong nyei zuiz, ziex nyungc zuiz naaic, mbuo horpc zuqc dingc zuiz aqv. Mv baac Tin-Hungh guangc bun mbuo. Hnangv haaix nor guangc bun mbuo? Ndo wuov nyei, ninh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo naaic, kouv gau, aqc gau bun ndo wuov Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, oix zuqc ndaam mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, oix zuqc dorh maengc jaauv maengc, dorh maengc div maengc. Hnangv naaic, Yesu cingx daaih dorh ninh nyei maengc div mbuo baamh mienh. Yiem naaic mbuo duqv bungx nqoi yietc nzunc benx domh bungx nqoi. Dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei bu nziaamv nzaaux mbuo, mienz mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz wuov, naaic benx domh guangc zuiz, benx domh guangc zuiz, hlo haic nyei domh en bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, yiem mbuo sienx Ziouv daaih, yiem mbuo sienx Ziouv daaih domh en dongh wuov guangc mbuo nyei zuiz wuov mbuo duqv zipv mi'aqv. Yiem naaic norm hnoi dongh Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz naaic, yiem naaic norm hnoi mingh mbuo mouz laanh mienh aengx maaih qangx zoux dorngc. Dongh mbuo sienx Ziouv norm ziangh hoc, domh en njiec daaih bun mbuo yietc zungv mbuo zoux dorngc nyei zuiz yiem cuotv seix daaih taux naaic norm bouc naaic, duqv Tin-Hungh guangc nzengc bun mbuo mi'aqv. Mv baac Yiem naaic mingh mbu'ziex hnoi mbu'ziex hlaax mbu'ziex hnyangx, weic mbuo baamh mienh yiem jienv naaiv norm baamz zuiz nyei lungh ndiev, yiem jienv norm maaih zuiz nyei baamh gen, aeqv, mbuo hungh hec nyei zoux zuiz, mbuo hungh hec nyei zoux dorngc Tin-Hungh. Liuz wuov dongh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc ganh dauh, zoux dorngc hungh jaa, zoux dorngc ziex nyungc wuov, zoux dorngc mingh, liuz aeqv, mbuo aengx haih maaih nyiemc zuiz. Mbuo aengx maaih nyiemc zuiz, aengx maaih goiv hnyouv nzuonx, Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo. Tin-Hungh bun qangx mbuo. Se gorngv mv maaih en nor, zoux dorngc dingc zuiz, dorngc dingc zuiz, dorngc dingc zuiz, dorngc dingc zuiz. Hnangv nor nor mbuo, ndo wuov nyei ih zanc nyei lungh ndiev naaiv loz naaic maiv maaih dorngx daaih gaux dapv mbuo lungh ndiev mienh aqv. Maiv maaih dorngx, maiv maaih dorngx dongh wuov mienh haih mbenc duqv ndo wuov loz daaih gaux bun mbuo zuiz-mienh. Hungh jaa yaac maaih guangc zuiz bun mbuo baamh mienh. Mv baac gorngv taux guangc zuiz nyei jauv, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh guangc liuz, ninh ndo wuov nyei maiv heuc mbuo da'nqaang mingh zoux haaix nyungc, maiv heuc mbuo da'nqaang mingh bieqc loz-div, maiv heuc mbuo da'nqaang mingh jaauv nzuonx. Hungh jaa nor corc oix mbuo jaauv nzuonx. Liuz corc zeiz mv daan naaic hnangv, aengx dingc mbuo nyei zuiz ndo wuov ei mbuo zoux dorngc nyei jauv. Liuz en se maaih qangx bun mienh zoux dorngc nyei mienh duqv goiv hnyouv, nyiemc zuiz, aengx duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo yiem jienv en gu'nyuoz, yiem jienv Tin-Hungh baeqc baeqc bun ninh nyei Dorn fiqv mbuo nyei zuiz, daic div mbuo nyei zuiz wuov. Hnangv naaic en bieqc baamh gen se dongh Ziouv Yesu duqv zoux ziangx ninh nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Aengx ndo wuov maiv gaengh sienx nyei mienh maiv haih duqv bungx nqoi. Dongh wuov maiv gaengh duqv sienx nyei mienh, ih zanc corc zeiz maiv gaengh duqv yiem naaiv norm en. Tin-Hungh nyei en bun daaih, mv baac ninh mbuo maiv gaengh duqv bieqc. Hnangv wuov, hnangv mbuo duih mbiungc, duih mbiungc nyei ziangh hoc, dongh wuov maaih faanx caengx jienv. Dongh maaih faanx caengx jienv wuov deix nor, ndo wuov nyei mbiungc maiv liemh ninh mbuo, ninh mbuo maiv ndorn. Fai cuotv ndo wuov nyei mba'hnoi jorm yuoqv gau, aeqv, dongh caengx jienv faanx wuov deix wuov, maaih faanx torngv jienv ninh mbuo. Mba'hnoi nyei douz maiv ziqv ninh mbuo, mba'hnoi nyei douz maiv buov ninh mbuo fai maiv zoux bun ninh mbuo kouv. Ndo wuov duih mbiungc nyei ziangh hoc mbiungc liemh maiv zuqc weic zuqc maaih domh faanx torngv jienv caengx jienv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv ndo wuov haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei naaiv nyungc domh en. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh wuov, domh en yiem jienv wuov nyei, mv baac mbuo mv duqv bieqc naaiv mv baengx faanx ga'ndiev. Liuz en maiv duqv nzie mbuo. Maaih norm eix leiz hnangv naaic. 15 yiemc, 15 yiemc gorngv, wuov nyungc hnangv haaix nor? Mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, se yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv naaic sueih mbuo baamz zuiz fai? Hnangv naaic sueih mbuo baamz zuiz fai? Maaih mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei lorqc, meih mbuo yaac haiz jiex, meih mbuo yaac buatc, meih mbuo yaac hiuv. Ih zanc zungv maaih mienh hnangv nor gorngv, weic mbuo sienx Ziouv daaih, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo ndo wuov nyei maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, mbuo yiem Tin-Hungh nyei en benx bungx nqoi nyei mienh hnangv naaic. Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz liuz, sueih hnyouv sueih eix zoux aqv. Oix zoux haaix nyungc yaac zoux, oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix hopv haaix nyungc hopv, oix buov haaix nyungc buov, oix zoux haaix nyungc zoux. Hnangv naaic fai? Sueih ei baamz zuiz fai? Baulo aengx dau. Ninh naaic mv joux waac mbuo daaih, ninh hiuv duqv mbuo maiv haih dau. Liuz ninh ganh aengx tengx mbuo dau. Ninh gorngv, zungv maiv zeiz, zungv maiv zeiz. En yiem jienv wuov nyei, mv baac en naaic maiv zeiz bun mbuo dorh daaih baac baac longc sueih hnyouv sueih eix mingh baamz zuiz naaic, zungv maiv haih, mv horpc zuqc hnangv naaic. Za'gengh fingv nyei mienh mbuo mv haih dorh en daaih la'guaih zoux a'nziaauc. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx daaih liuz dorh en la'guaih a'nziaauc zoux. Dorh en daaih ndo wuov nyei maiv longc jienv, maiv longc jaaix. Setv mueiz daaih nor haih buangh zuqc aqc nyei jauv. Ndo wuov nyei, Mienh muoz-doic, tov zuiz oc, duqv dangh yie guon dangh nyei gaengh ndipc mingh ndau wuov nyei, yie mbuo maaih deix ndau wuov kaeqv mienh yiem nyieqc. Dangh guon dangh nyei gaengh ndipc mingh yie da'nqaang oc, tov zuiz oc. Yie mbuo maaih dauh lomh miu dorn, ndau wuov, sieqv faam ninh yungz dauh lomh miu dorn nor, se gorngv guon gaengh mv nangc ndipc nor, ninh haiz daaih fongv nqoi nyei. Ok. Hnangv nor dorh mbuo aengx mangc zaah jienv yiem naaiv 15 yiemc. Se gorngv mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, maiv zuqc leiz-latc nyei qaqv gunv mbuo nor, mbuo horpc zuqc sueih ganh nyei eix ziangh mbuo ganh nyei maengc aqv fai? Mv joux waac naaiv hniev haic bun taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Yie longc deix zien ziangh hoc caux mbuo corngh, caux mbuo hnamv taux mv joux waac. Gengh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo bieqc hnyouv taux en nor, mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz laengz zingh Tin-Hungh taux meih nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, yie cuotv seix daaih, yie dorh jienv zuiz yiem bieqc norm baamh gen nyei, yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yaac zoux zuiz, domh mienh diex maac ziex doic yaac zoux zuiz dorngc meih. Liuz yie duqv cuotv seix daaih yie yaac zoux ziex nyungc zuiz dorngc meih. Yie sienx liuz meih, duqv meih nyei domh en nzie jienv yie, mv baac maaih qangx yie aengx zoux dorngc jienv meih mingh. Yie laengz zingh haic meih corc nyaangc jienv yie, maiv dingc yie nyei zuiz, maiv zorqv yie nyei zuiz, ei yie puix duqv. Se gorngv Tin-Hungh dingc mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz ei mbuo zic duqv puix duqv nor, ih hnoi mbuo maiv maaih yietc dauh mienh haih maaih maengc yiem norm lungh ndiev. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en ndongc naaic hlo ndongc naaic longx liuz wuov, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz wuov, dongh haaix nyungc wuov mbuo zoux daaih haih dorngc Ging-Sou nyei waac, haih dorngc Tin-Hungh, haih dorngc Tin-Hungh nyei en naaic, mbuo maiv zoux aqv. Mbuo simv jienv naaic, weic mbuo zieqv duqv naaiv norm en naaiv ndongc haaix jaaix. Dongh wuov sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh corc zeiz aengx zoux jienv zuiz mingh nor, bun cing gorngv ninh mbuo gengh maiv zieqv Tin-Hungh nyei naaiv norm domh en. Ninh mbuo haih longc dorngc Ziouv Tin-Hungh nyei en. Weic mbuo benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo ziouc oix zoux hnangv, oix zoux haaix nyungc yaac duqv fai? Maaih mienh ninh mbuo gorngv, yie hnangv, yie wuonx jienv loh nyei ziangh hoc naaic, yie maiv haih zoux haaix nyungc. Yie daaih yiem wuov loh hnangv, mingh haaix yaac maiv haih mingh, oix zoux haaix nyungc yaac maiv haih zoux, mv baac yie cuotv loh daaih. Cuotv loh daaih hnangv wuov zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev hnangv zuqc wuonx jienv loh nor. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih bungx nqoi mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax bungx nqoi mbuo, mbuo duqv cuotv loh daaih. Mv nzunc naaiv mbuo mv yiem loh gu'nyuoz, mbuo cuotv ga'nyiec maengx daaih, oix zoux haaix nyungc yaac zoux fai? Sueih ganh nyei hnyouv, oix faaux faaux, oix njiec njiec, oix nyanc nyanc, oix hopv hopv, oix zoux haaix nyungc sueih ganh nyei hnyouv, sueih ganh nyei eix fai? Maiv gaengh duqv bungx nqoi nyei mienh hnangv nor, maiv gaengh duqv zipv en nyei mienh hnangv nor, zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei domh en nyei mienh hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv leiz-latc mbenc daaih dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz liuz, mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz nor, mbuo laengz zingh mbuo a'hneiv yiem horpc yiem puix benx bungx nqoi nyei mienh. Nyungc zeiv oc, dongh domh mienh maiv yiem biauv nyei ziangh hoc, fu'jueiv oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv aqv fai? Maaih mienh hnangv nor hnamv aqv. Maaih mienh hnangv nor hnamv gorngv hnangv ndau wuov fu'jueiv nor. Fu'jueiv ndau wuov caux jienv domh mienh yiem jienv nor, domh mienh hatc heuc mv dungx zoux nyungc, mv dungx zoux nyungc, mv dungx muoqv nyungc, mv dungx muoqv nyungc. Maaih camv nyungc domh mienh zoux daaih gorngv daaih weic zaangv mbun, bun mbuo maiv zoux mun ganh, maiv zoux la'nyauv, maiv zoux waaic nyei dorngx. Mv baac haaix zanc domh mienh mv yiem liuz, kungx fu'jueiv ganh nor, ninh mbuo daaih a'hneiv duqv saaix loh. Dongh wuov zinh ndaangc domh mienh hatc maiv dungx zoux nyei wuov deix naaic, domh mienh mv buatc liuz gaanv jienv zoux aqv. Oix zoux haaix nyungc zoux aqv, bangc naaic norm qangx zoux aqv. Hnangv nor fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc maaih fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx aqv. Dongh mbuo yiem jienv zuiz nyei gu'nyuoz nyei ziangh hoc nor zeiz nyei lorqc, mbuo daaih maaih fu'jueiv nyei, ndau wuov nyei eix leiz nyei, weic zuqc maaih leiz gunv jienv mbuo, hatc jienv mbuo. Domh mienh maaih leiz gunv jienv mbuo, hatc jienv mbuo. Hungh jaa maaih leiz gunv jienv mbuo, hatc jienv mbuo. Mv baac dangh hungh jaa mv buatc mbuo liuz, mbuo oix zoux haaix nyungc yaac zoux aqv. Maaih mienh hnangv nor. domh mienh mv buatc mbuo, mv maaih ndo wuov mienh gox mienh buatc mbuo, mv maaih ga'hlen mienh maiv dauh buatc mbuo liuz, mbuo daaih benx bungx nqoi mi'aqv. Oix zoux nyungc zoux, oix nimc nimc, oix zorqv zorqv, oix pienx pienx, oix hienx hienx. Maaih mienh haih hnangv nor longc dorngc en liuz aeqv, dorh ganh daaih benx ba'laqc bungx nqoi cun-mingh. Aeqv, ziang naaic benx bungx nqoi nyei mienh dongh mv maaih gapv-jaaix, mv maaih yietc nyungc gunv taux mbuo. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv naaic. 16 yiemc, meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. O, longx haic orqc, mv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Baulo aengx jiez gorn naaic waac-naaic mbuo, jangx jienv oc, Baulo naaic waac-naaic baqv hnyouv bun mbuo, tengx mbuo fingv mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac. Se gorngv mbuo fungx mbuo ganh benx haaix dauh nyei nouh nor, mbuo daaih oix zuqc muangx wuov dauh Ziouv nyei waac gunv mbuo. Mbuo daaih oix zuqc nyunc bun wuov dauh Ziouv gunv mbuo. Meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh Ziouv nyei nouh. Hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Mbuo haih ginv zoux. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc nor, mbuo maiv haih ginv. Maaih deix gorngv ginv, maaih deix gorngv genv. Mbuo ndo wuov yiem zuiz nyei ziangh hoc naaic, zuiz m'daaih benx mbuo nyei ziouv mi'aqv. Mbuo oix mv oix mbuo yaac daaih fungx mbuo ganh benx ndo wuov zuiz nyei nouh fai zuiz nyei bou mi'aqv. Weic hnangv nor mbuo daaih oix zuqc muangx zuiz gunv mbuo, muangx zuiz nyei qaqv gunv mbuo, muangx zuiz nyei lingc gunv mbuo, muangx zuiz nyei za'eix dorh mbuo. Weic mbuo daaih duqv fungx mbuo ganh bun yiem zuiz buoz-ndiev mi'aqv. Mv baac mbuo kouv, mbuo doh naanc, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, zorqv mbuo cuotv naaic daaih, bieqc ninh nyei en, bieqc ninh nyei njang liuz, aeqv, wuov nzunc naaiv sueih mbuo, mbuo oix yiem horpc yiem puix Tin-Hungh zorqv cuotv, heuc cuotv, ginv cuotv daaih nyei mienh. Ndo wuov nyei fungx mbuo ganh benx Tin-Hungh nyei bou, fungx mbuo ganh benx Tin-Hungh nyei nouh fai? Ziex zien gorngv benx Tin-Hungh nyei nouh, mv joux waac longc yiem naaiv. Mv baac Tin-Hungh maiv hnangv nor funx mbuo benx ninh nyei nouh lorqc. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv mouz dauh mienh sienx Yesu, zipv Yesu zoux Ziouv liuz, mbuo maaih buonc duqv Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Gorngv taux nouh mv joux waac se beiv taux ndo wuov nyei mbuo nyunc bun haaix dauh gunv mbuo. Mbuo nyunc bun zuiz gunv mbuo fai mbuo nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh gunv mbuo nor, mbuo ziouc duqv benx Tin-Hungh nyei bou, duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mv baac se gorngv mbuo muangx ndo wuov zuiz gunv nor, mbuo daaih benx zuiz nyei nouh fai benx Saadaan, benx mienv nyei nouh. Ndo wuov nyei, hnangv naaic meih mbuo oix zoux zuiz nyei nouh. Se gorngv haaix dauh zoux zuiz nyei nouh, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Za'gengh oix zuqc daic. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, mbuo benx Tin-Hungh nyei nouh yaac zuqc daic nyei lorqc. Baac daic yiem sin hnangv. Naaiv ninh gorngv taux daic nyei jauv se daic yiem lingh wuonh. Hnangv naaic meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Naaiv se jangv taux daic yiem lingh wuonh. Sin zaangc daaih dauh dauh daaih oix zuqc kungx jienv mbuo ganh nyei kuotv mingh. Maaih norm hnoi mbuo nyei kuotv, mbuo nyei zouv wuov mbuo daaih oix zuqc ei naaic mingh. Cuotv liuz Yesu daaih ndaangc naaic. Se gorngv mbuo benx haaix dauh nyei nouh, mbuo ziouc muangx wuov dauh nyei waac. Yie zorqv daaih mangc jangx taux zinh ndaangc Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung janx-baeqc benx ndo wuov ziouv gunv janx-jieqv. Janx-jieqv gauh camv benx janx-baeqc nyei bou, benx janx-baeqc nyei nouh, benx janx-baeqc nyei nouh gauv nouh beiz. Weic hnangv nor, nqa'haav ninh mbuo kouv, ninh mbuo doh naanc, ninh mbuo nyiemv jienv lorz tov Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh gengh bungx nqoi ninh mbuo. Tin-Hungh bun janx-baeqc ziex dauh zoux hungh nyei mienh. Maaih hnyouv yietc dauh se ninh nyei mbuox heuc Abraham Lincoln. Yietc dauh ndo wuov hungh, dongh wuov maaih hnyouv guaax taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, ndopv baeqc, ndopv jieqv, ndopv yangh, ndopv haaix nyungc naaic mv zeiz mbuo ganh haih ginv. Ndo wuov nyei mbuo maiv haih dorh ndopv baeqc nyei mienh daaih funx gauh jaaix, aeqv, mingh gunv ndopv jieqv nyei mienh fai mangc ndopv jieqv nyei mienh mv faaux mueic fai zorqv ndopv jieqv nyei mienh mborqv jaax-zinh aiv haic. Ninh hiuv duqv Ging-Sou, ninh hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mienh. Liuz ninh benx yietc dauh hungh dongh wuov guaax hnyouv setv mueiz daaih aqv, bun leiz, bun leiz baeqc fingx mienh duqv bungx nqoi, dongh wuov zoux nouh janx-jieqv wuov deix duqv bungx nqoi, aeqv, bun janx-baeqc wuov deix oix zuqc fingv daaih bungx janx-jieqv dongh ninh mbuo heuc benx nouh wuov deix bungx nqoi ninh mbuo mingh benx bungx nqoi nyei mienh yiem. Nqa'haav weic ninh hnangv nor zoux, maaih mienh ndo wuov nyei qiex jiez ninh, nqemh ninh bungx janx-jieqv cuotv daaih maiv duqv zoux janx-baeqc nyei nouh. Janx-baeqc oix zuqc mingh zoux ziex nyungc gong dongh wuov ninh mbuo nyei nouh, ninh mbuo nouh gauv nouh beiz zoux wuov. Mv zuqc naaiv ninh mbuo ganh oix zuqc cuotv mingh zoux m'deix gong, ninh mbuo qiex jiez daaih, ninh mbuo buonv ninh daic. Janx-baeqc ganh buonv wuov dauh hungh daic weic ninh ndo wuov zoux longx bun janx-jieqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux Yesu yaac fih hnangv nyei. Yesu njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo, fingv mbuo, bun mbuo duqv njoux. Nqa'haav yaac zuqc ninh ganh nyei mienh zorqv ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax ding daic. Mbuo buatc zoux longx nyei jauv naaiv mv zeiz hungh hec, gengh aqc haic. Se gorngv mbuo benx haaix dauh nyei nouh, mbuo ziouc muangx wuov dauh nyei waac. Ging-Sou hnangv naaic mbuox mbuo, dongh fungx ganh muangx zuiz nyei waac wuov deix setv mueiz daaih, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv zipv nyei yietc nyungc se haaix nyungc? Duqv zipv nyei se daic. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc daic. Daic, da'yietv daic yiem sin, da'nyeic oix zuqc daic yiem lingh wuonh. Dongh fungx ganh muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix duqv haaix nyungc? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, dongh muangx Tin-Hungh nyei waac fai fungx ganh bun Tin-Hungh wuov deix, mbuo duqv yietc nyungc, se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv maaih haaix nyungc? Mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv se duqv Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, dongh Ziouv horpc zuqc funx mbuo benx ninh nyei win-wangv, horpc zuqc funx mbuo benx waaic haic nyei mienh, mv baac ninh fioux mbuo nzengc benx mienh longx mienh. Ninh zorqv mbuo cuotv yiem zuiz nyei kuotv, yiem zuiz nyei ndo wuov njaangh. Zoux zuiz nyei ziangh hoc se hnangv dungz nor, kungx oix mingh guoqv njaangh. Dungz naaic mv gunv njaangh ndongc haaix zueiz, ndongc haaix la'hlopv, ninh daaih oix mingh guoqv njaangh. Mbuo tengx ninh nzaaux liuz sin, zorqv ndo wuov nyei, ninh nyei biei baaic sung nzengc, zorqv ninh fioux longx nzengc, fioux nzengc mingh liuz zorqv ga'naaiv ndaang fuqv jienv ninh nyei sin, zoux bun ninh ndaang nzengc. Mbuo bungx nqoi ninh, ninh daaih aengx hungx jienv wuov ndiev njaangh mingh. Hnangv naaic zuiz ninh daaih, ninh nyei buonv zaangc daaih hnangv nor, ninh zuangv zaangc daaih hnangv naaic, ninh daaih oix hnangv naaic, cuotv liuz duqv Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei nqorngv-famv hnangv. 17 yiemc, laengz zingh Tin-Hungh, zeiz haic aqv. Baulo gorngv naaiv zien haic. Ninh, Baulo njaaux mbuo, Baulo naaic waac mbuo, ninh hiuv duqv mbuo maiv haih dau, ninh ganh tengx mbuo dau. Jangx jienv oc, ndo wuov nyei Baulo gorngv deix waac naaiv ninh njaaux Lomaa jiu-baang. Ninh njaaux Lomaa jiu-baang weic zuqc Lomaa jiu-baang sienx Tin-Hungh daaih lauh ndaauv haic aqv, mv baac maaih mienh corc maiv fingv taux Ging-Sou nyei jauv. Maaih mienh corc ndo wuov nyei yiem benx ndo wuov nyei maaih jieqv zaux aqv, caaiv jienv benx nyiemc funx ganh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac maaih jieqv zaux daaih mingh caaiv jienv yiem baamh gen daaih. Ndo wuov nyei leiz-baaix hnoi mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz leiz-baaix hnoi daaih mingh caux jienv dongh wuov ninh mbuo mv sienx Ziouv wuov deix daaih juangc jienv yiem, juangc nyanc, juangc hopv, zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Baulo buatc ninh mbuo ndo wuov hnangv nor ziangh nyei maengc gengh mv zeiz benx zien duqv bungx nqoi nyei mienh, benx zien zieqv duqv en nyei mienh. Baulo cingx daaih hnangv nor njaaux Lomaa jiu-baang. Mv deix waac Baulo daaih njaaux mbuo. 17 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei leiz. Hnangv naaic Baulo yietc dauh duqv mingh njaaux bun naaiv Lomaa Zingh camv haic. Weic zuqc Lomaa Zingh maaih mienh guai, za'gengh benx domh zingh maaih guai haic nyei mienh, maaih nernh haic nyei mienh, maaih deix benx ndau wuov njaaux leiz nyei mienh, maaih deix benx paaiv leiz nyei mienh, maaih deix benx caengx sic nyei mienh, maaih deix benx gengh maaih cong-mengh longx haic nyei yietc guanh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh yiem naaiv Lomaa Zingh. Weic ninh mbuo ganh maiv zieqv ninh mbuo, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei zingh nyeic ndongc haaix longx, maiv fioux longx, maiv yiem horpc liuz, Baulo cingx daaih oix zuqc hnangv nor zanc-zanc njaaux jienv ninh mbuo yiem, zanc-zanc ndau wuov gorngv jienv ninh mbuo yiem. Maaih deix oix zuqc gorngv-hemx, maaih deix oix zuqc gorngv ziqv, maaih deix oix zuqc gorngv hniev nyei bun ninh mbuo. Mv baac weic Baulo gengh hnamv haic dongh wuov Tin-Hungh juix bun ninh liuc leiz nyei mienh. Ih zanc meih mbuo fungx nzengc hnyouv muangx njaaux meih mbuo nyei leiz. Zinh ndaangc ninh mbuo hnyouv ngaengc, mv baac ih zanc maaih mienh jiez gorn muangx aqv, jiez gorn tiuv ninh mbuo nyei hnyouv, tiuv ninh mbuo nyei eix aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac yietc nyungc se bungx nqoi maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Naaiv benx mbuo mouz laanh mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnoi-hnoi muonz-muonz laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo biaux ndutv mienv nyei nouh, maiv zuqc mienv gunv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, mv zuqc ngorc, mv zuqc ndau wuov nyei hnangv wuov ninh mbuo benx guangc guonx nyei mienh, mv maaih biauv yiem, maiv dorngx yiem nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo corc zeiz haih jiex duqv jauv nyei, mv gunv seix zaangc maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei juang-hietv nyei jauv benx cuotv, maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei waaic, Tin-Hungh yaac beu goux jienv bun mbuo. Mbuo mangc yiem mbuo nyei dorngx daauh, zinh ndaangc mbuo zungv mv maaih leiz-baaix dorngh. Weic haaix diuc? Weic zuqc gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei hnyouv zoux. Gorqv-mienh zornc duqv nyaanh daaih, meih yaac longc foux meih, yie yaac longc foux yie hnangv, maiv hnamv taux juangc jienv ceix benx domh guanh. Liuz mbuo yietv sienx Ziouv daaih, Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei eix, liuz bun mbuo haih maaih banh zeic, maaih qangx cuotv mingh lorz zinh lorz nyaanh, mingh bietv qaqv mingh ndau wuov nyei zoux gong daaih liuz, mbuo yaac maiv njapv mbuo nyei nyaanh. Meih yaac ei meih nyei ziec buonc baeqv fongc horc, yie ei yie nyei ziec buonc baeqv fongc horc. Liuz ih zanc meih mbuo ceix duqv ziex norm leiz-baaix dorngh jiex daaih. Ni, zinh ndaangc dongh ndau wuov Ging-Sou maiv gaengh fingv mbuo, en maiv gaengh taux mbuo nyei ziangh hoc, meih zornc duqv mbu'ziex, meih longc weic meih ganh, yie zornc duqv mbu'ziex, yie longc weic yie ganh maaih qangx, meih yaac oix hnamv pienx yie, maaih qangx yie hnamv pienx meih. Ih zanc naaiv deix jauv mbuo dingh mi'aqv, mbuo mv zoux aqv. Duqv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo, duqv maaih qangx zornc daaih, siou liouh duqv daaih, juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei gong, ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Ih zanc mbuo mienh jiez gorn maaih leiz-baaix dorngh, ziex norm ziex norm leiz-baaix dorngh zeix cuotv daaih, weic Ziouv nyei en bun mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv, haih maaih naaiv nyungc banh zeic. Naaiv maaih ndau wuov eix leiz taux i nyungc jauv-louc. Hnangv jangx yie gorngv jiex daaih nor, da'yietv se mbuo maiv zuqc zoux mienv fai Saadaan nyei nouh. Da'nyeic, se gorngv mbuo zoux jienv mienv caux Saadaan nyei nouh nor, mbuo daaih kouv mi'aqv. Yaac ih hnoi meih mbuo yaac mv maaih qangx daaih duqv muangx yie aqv. Liuz yie yaac maiv qangx duqv ndau wuov caux jienv meih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou aqv. Da'nyeic, maiv zuqc zoux loz-maengc nyei nouh. Mbuo maaih i nyungc jauv-louc. Da'yietv se maiv zuqc zoux mienv fai Saadaan nyei nouh. Da'nyeic, maiv zuqc zoux loz-maengc nyei nouh. Maaih deix mbuo Saadaan mienv mv daaih nyauv mbuo. Saadaan yiem ninh nyei, mienv yiem mienv nyei, mv baac mbuo ganh nyei hnyouv dorh mbuo mingh zoux ziex nyungc waaic sic. Maaih deix ndau wuov nyei dorh diuv daaih ndau wuov ndorm zinh nziouv hmuangx caux doic hopv gau nquin nzengc, ndau wuov nyanc hopv mv maaih yaac mv gunv, auv-jueiv mv gunv fu'jueiv, ndau wuov nyei zornc duqv mbu'ziex dorh mingh maaiz in buov maaiz diuv hopv, dorh mingh ndouv zinh ndouv ndortv nzengc hoic ndau wuov fu'jueiv dorh doh naanh naanc hoic, doh naanh naanc qiemx nzoih zaeqv ndui-ndui nyei. Maaih deix ndau wuov nyei mingh ndouv zinh buov in qiemx zaeqv camv daaih oix zuqc maaic ganh nyei fu'jueiv, yungz duqv fu'jueiv daaih, za'naaic maiv haih duqv dorh aqv, oix zuqc mingh bun mienh, weic zuqc yie qiemx meih nyei zaeqv camv haic, yie buov meih nyei in camv haic, ndau wuov nyei yie gaav meih nyei zaeqv camv gau, yie mv maaih nyaanh bun meih. Yungz duqv fu'jueiv daaih zorqv fu'jueiv mingh jaauv zaeqv. Hnangv naaic, ndau wuov nyei Maaih deix mv zeiz Saadaan zoux, maiv zeiz mienv zoux, mv baac mbuo ganh fungx mbuo ganh mingh bun zuiz longc, fungx mbuo ganh mingh bun naaiv seix zaangc nyei jauv longc, dorh mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei jauv. Hnangv nor, gorngv taux ndau wuov nyei, mbuo horpc zuqc ndau wuov nyei laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo bungx nqoi, benx bungx nqoi nyei mienh se bungx nqoi da'yietv maiv zuqc zoux Saadaan nyei nouh, da'nyeic maiv zuqc naaiv loz-maengc fai naaiv baamh gen nyei jauv ndoh mbuo, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo piatv. Ih zanc meih longc hnyouv muangx njaaux, muangx njaaux bun meih nyei leiz. Dongh ndau wuov nyei Baulo gorngv, joux waac Baulo gorngv, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux meih mbuo nyei leiz. Baulo hnangv nor gorngv. Ndau wuov zeiz nyei fai? Naaiv Baulo hnangv nor gorngv bun Lomaa Zingh. Nziex haih zeiz bun dauh baav mienh, mv baac yie sienx gorngv maiv zeiz bun taux dauh dauh. Ndau wuov nyei, dorh mv joux waac daaih naaic gaax mbuo, nyungc mbuo ni, zeiz nyei fai? Ih zanc meih longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei leiz. Aeqv, mv deix waac zeiz mbuo gorngv duqv zuqc mbuo nyei fai? Mbuo gengh longc nzengc hnyouv muangx nyei fai? Maaih deix nziex haih benx longc nzengc hnyouv muangx nyei, yie sienx maaih nyei. Mv baac maaih deix mv zeiz longc nzengc hnyouv muangx lorqc. Yie hiuv nyei. Meih mbuo muangx jienv yie nyei ziangh hoc maaih deix naaiv mbui wuov mbui, jai heuc, jai nqaaix dungx heuc wuov nyungc daaih nyauv fu'jueiv tiux mingh tiux daaih, guaav fun tiux mingh tiux daaih, caux mbuo caangv jienv meih mbuo nyei phone fai meih mbuo nyei điện thoại longc. Meih mbuo yaac oix muangx, guaav fun yaac oix ceuv mangc fangx, mangc naaiv mangc wuov, nyienz game, nyienz ndau wuov video game, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Ndau wuov nyei muangx, muangx jienv mingh aqv, dangh wuov nyungc daaih nyauv, wuov nyungc daaih nyauv. Maaih mienh maiv za'gengh longc nzengc hnyouv muangx. Yietc binc zoux gong, yietc binc muangx, muangx jienv mingh zoux jienv gong mingh, muangx duqv mbu'ziex se mbu'ziex, muangx mv duqv se daaih cin ninh aqv baac mi'aqv. Yiem ih zanc mbuo zungv deix mienh naaiv mv zeiz dauh dauh haih duqv longc nzengc hnyouv muangx. Naaiv Ging-Sou nyei waac mv zeiz yie, mv zeiz yie njaaux lorqc, mv baac yie taan bun meih mbuo. Mv baac naaiv benx Baulo ndau wuov nyei duqv gorngv daaih nyei waac njaaux mbuo, benx Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Nyungc aeqv, mbuo ih zanc ni mbuo gengh longc nzengc hnyouv muangx nyei fai? Ninh haih benx hnangv nor. Maaih mienh haih longc nzengc hnyouv muangx nyei, longx haic, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Maaih mienh maiv longc nzengc hnyouv muangx, la'guaih muangx jiex jauv, muangx duqv mbu'ziex mbu'ziex, zipv duqv mbu'ziex mbu'ziex, zipv mv duqv liuz baac lauv. Aeqv, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun meih mbuo mv dungx hnangv nor zoux camv nzunc, mv dungx hnangv nor zoux guenx. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux guenx nor, mbuo daaih guenx mi'aqv. Liuz taux muangx doz nyei ziangh hoc, muangx Ging-Sou nyei waac ziangh hoc, mv longc jienv aqv. Longc jienv nyei nor hnangv maaih deix mbuo nor, zorqv TV guon jienv, zorqv gaengh guon jienv, maiv bun haaix nyungc bieqc daaih nyauv, mv bun haaix nyungc bieqc daaih gunv, mv bun haaix nyungc bieqc daaih ndau wuov nyei caangv norm qangx. Meih mbuo guangc jienv gong, hietv njiec gong, za'gengh zueiz jienv muangx. Maaih, yie sienx gorngv maaih mienh za'gengh longc nzengc hnyouv muangx. Mv baac ninh nyei waac-naaic hnangv nor, dongh wuov longc nzengc hnyouv muangx wuov deix haih duqv longc nzengc hnyouv ei jienv zoux mbu'ziex dauh. Za'gengh dongh longc nzengc hnyouv muangx wuov deix maaih mbu'ziex laanh mienh za'gengh ei jienv mbuo hoqc hiuv nyei ei naaic zoux. Maaih mbu'ziex laanh. Aeqv, benx naaic mbuo nyei waac, benx baqv hnyouv nyei waac bun taux mbuo. 18 yiemc, 18 yiemc, Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv. Zoux horpc nyei jauv ziouc gunv meih mbuo. Naaiv ninh maaih eix leiz taux zoux horpc nyei jauv maiv haih gunv mbuo, maiv haih gunv duqv zuqc mbuo. Eix leiz se mbuo maiv oix yiem zoux horpc nyei jauv. Ndau wuov nyei se gorngv mbuo leih maiv ndutv zuiz nyei qaqv, zien haic aqv. Mbuo tiuv mv joux waac da'nqaang daaih. Ndau wuov nyei oc, zoux horpc nyei jauv maiv haih gunv mbuo, se gorngv mbuo leih maiv ndutv zuiz nyei qaqv. Liuz, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv meih mbuo. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun zoux horpc nyei jauv gunv jienv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo haih duqv zoux horpc nyei jauv gunv mbuo, se weic zuiz ndoh mbuo, wuonx mbuo, kuonx mbuo nyei qaqv wuov duqv zorqv cuotv mingh. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih maaih hnyouv oix zoux horpc. Meih mbuo yaac ih hnoi maaih hnyouv oix zoux horpc. Yie yaac maaih hnyouv oix zoux horpc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc zoux horpc. Weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo horpc hnyouv, mv zeiz weic mbuo zoux haaix nyungc longx, mv baac weic Ziouv Yesu ganh zoux nyei buonc gong aeqv, duqv Tin-Hungh caux mbuo horpc hnyouv daaih. Hnangv naaic mbuo nyei buonc mbuo oix zuqc maaih horpc hnyouv caux ganh dauh. Yietc zungv za'gengh sienx liuz Ziouv nyei mienh duqv leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Meih ni, ih hnoi, ih muonz, ih ndorm, corc maaih haaix nyungc zuiz nyei qaqv gunv duqv zuqc meih? Meih za'gengh duqv leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv fai? Yie hnamv daaih maaih deix zungv maiv ndutv. Maaih deix zungv maiv ndutv. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh zungv zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv nyei. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, Yesu bungx mbuo cuotv yiem mienv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Mv baac ih jaax hnoi nyei sienx Tin-Hungh mienh aengx maaih deix dorh ganh mingh bun zuiz nyei qaqv gunv jienv mbuo. Maaih deix mbuo aengx mingh dorh maiv haih zaangv nyanc hopv nyei jauv, maiv haih zaangv ganh nyei nzuih, maiv haih zaangv ganh nyei buoz, maiv haih zaangv ganh nyei hnyouv, maiv haih zaangv ganh nyei hnyouv oix, maiv haih zaangv taux ganh hanc nyei jauv, mauv nyei jauv, corc zei leih maiv ndutv zuiz nyei qaqv. Corc maaih zuiz nyei qaqv gunv jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv gau ih jaax hnoi. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh ziangh zien duqv leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv nor, mbuo jiu-baang, mbuo norm-norm jiu-baang la'nyauv nyei jauv oix zoqc njiec. Norm-norm hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic oix zoqc njiec. Norm-norm hmuangv doic maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv, maaih hienx nyei jauv, pienx nyei jauv oix zoqc njiec. Mv baac za'gengh hnangv nor fai? Mienh muoz-doic, gengh hnangv naaic fai? Zungv maiv zeiz. Aav lamh deix norm-norm hmuangv doic maaih sic, aav lamh deix doix-doix mienh, yie gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv dungx gorngv taux maiv sienx nyei mienh. Mv sienx nyei mienh aeqv, mbuo maiv haih gorngv taux aqv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac gunv maiv zuqc ninh mbuo, ndau wuov Singx Lingh maiv zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mv baac zoux gong yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic yie cingx daaih naaic mv joux waac mbuo yietc zungv za'gengh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Meih ni, meih za'gengh duqv leih ndutv nyei fai? Se gorngv meih duqv leih ndutv nor, laengz zingh Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa, gengh a'hneiv haic aqv. Mv baac maaih deix muangx jienv yie ih zanc, fai nqa'haav hingv aengx bungx muangx, m'nziex maiv zeiz meih. Yie cingx naaic gaax meih ni, meih za'gengh biaux ndutv, leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv fai? Naaiv baamh gen nyei maiv haaix nyungc gunv meih fai? Ndau wuov nyei mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv mv gunv meih fai? Ndau wuov nyanc hopv nyei jauv mv gunv meih fai? Nzorng mienh nyei jauv mv gunv meih fai? Pienx mienh nyei jauv mv gunv meih fai? Ndau wuov nyei zaangv wuonv ganh nyei sienx fim mv bun ganh ndortv sienx fim, mv dorh ndau wuov sienx fim mingh lorpc zorpc nyei jauv longc yiem norm baamh gen, gengh hnangv nor zoux fai? Meih gengh benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem meih nyei cai-doix, yiem meih nyei hmuangv doic, yiem jiu-baang, yiem hungh jaa gu'nyuoz fai? Naaiv waac hniev gau bun mbuo. Hnangv naaic, weic hnangv nor, yie cingx daaih oix bun mbuo za'gengh fingx yiem leih ndutv zuiz nyei qaqv. Meih za'gengh duqv zipv naaiv nyungc qaqv mi'aqv fai? Dongh wuov Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ndau wuov nyei yangh gen yiemh gen daic nyei qaqv, nangh nyei qaqv yietc zungv ninh duqv zipv daaih liuz aeqv, ndaangc ninh faaux tin-dorngh ninh juix njiec bun mbuo wuov. Meih duqv zipv mi'aqv fai? Se gorngv meih duqv zipv naaiv nyungc qaqv nor, meih haih dorh naaiv nyungc qaqv mingh Saadaan fai hieh guaiv mienv bieqc mienh, fai mingh la'nyauv mienh, mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv zunc mienv cuotv, zunc hieh guaiv mienv cuotv. Maaih mienh ndau wuov nyei weic ganh nyei maengc maiv cing-nzengc, weic ganh nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv maiv wuonv daaih mingh tengx ganh dauh daux gaux zunc mienv, maiv ndutv, zunc maiv cuotv. Liuz mbuo ganh yaac zungv borngz maiv hingh mbuo nyei zuiz, borngz maiv hingh mbuo nyei aapv eix naaic, mbuo hnangv haaix nor haih mingh tengx ganh dauh laeh? Hnangv nor, fai corc maaih haaix nyungc nyau jienv meih, haaix nyungc ndoh jienv meih, dongh ih zanc muangx jienv yie nyei mienh, nqa'haav hingv aengx muangx nyei mienh. Se gorngv meih funx gorngv meih biaux ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv nor, za'gengh samx longx mangc gaax, maaih haaix nyungc corc nyau jienv meih, ndoh jienv meih nyei fai? Zoux bun meih nyei lingh wuonh maiv haih hlo fai? Zoux bun meih nyei sienx fim maiv haih henv fai? Zoux bun meih yiem jiu-baang gu'nyuoz haiz maiv maaih hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, yiem hmuangv doic gu'nyuoz yaac haiz maiv oix zoux haaix nyungc bun hmuangv doic aqv, buatc ganh nyei jaa-dingh maiv jaaix, buatc ganh nyei jaa maiv maaih ndo wuov nyei longx nyei jauv bun mbuo, maiv lamh hnamv dorngx aqv, ndortv nzengc hnyouv, ndortv nzengc sienx fim aqv, hnangv nor fai? Maaih waac naaic camv haic bun taux mbuo. Ih zanc meih nyei maengc bun haaix nyungc gunv jienv? Corc maaih haaix nyungc gunv jienv? Duqv zoux horpc nyei jauv gunv jienv meih nyei fai? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv jienv meih, gunv jienv mbuo. Aeqv, meih duqv zoux horpc nyei jauv gunv jienv meih nyei fai? Se gorngv zoux horpc nyei jauv gunv jienv meih nor, hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo oix lorz qangx zoux horpc. Mbuo caux mbuo nyei cai-doic maiv horpc, oix lorz qangx zoux horpc daaih. Mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic maiv horpc, lorz qangx zoux horpc daaih. Mbuo caux mbuo nyei jiu-baang mienh maiv horpc, lorz qangx zoux horpc daaih. Mbuo caux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv domh mienh diex maac maiv horpc, lorz qangx zoux horpc daaih. Liuz aqv, zoux horpc nyei jauv cingx daaih gunv mbuo. Mv baac maaih deix mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Maaih deix mbuo muangx jienv yie nyei ziangh hoc naaic, maaih, yie sienx gorngv mv zeiz dauh dauh, mv baac maaih ziex dauh zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih. Se gorngv zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih nor, meih corc zei biaux maiv ndutv, za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh nyei qaqv wuov meih corc biaux mv ndutv. Se gorngv meih hnamv taux haaix dauh baav mienh, meih buatc dauh lov nyei fangx, buatc dauh lov nyei hmien nor, meih zungv nyunc maiv duqv, zipv maiv duqv, deix gengh haiz youx dingc aqv. Fai ndo wuov nyei, maaih haaix dauh meih nzorng gau jiex daaih nyei sic, fai maaih haaix nyungc dongh meih gengh siou duqv lauh haic, maiv haih bungx nqoi, maiv haih ndo wuov nyei la'kuqv. Liuz zoux bun meih haaix zanc yaac oix ndo wuov mbuoqc mv duqv, mbuoqc mv duqv, oix lorz qangx mingh ndo wuov nyei feix duqv hnangv nor haih noic duqv mv dauh mienh kouv hnangv ninh zoux bun meih wuov fai? Maaih ziex nyungc. Aeqv, zoux horpc nyei jauv maiv gunv mbuo liuz nor, yiem lungh ndiev mienh aeqv, meih daaih hnamv oix zoux weic meih, yie hnamv oix zoux weic yie, mv jangx taux ganh dauh aqv. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh jangx jienv oc. Mbuo oix zuqc bun zoux horpc nyei jauv gunv mbuo aqv. Zoux ganh dauh maiv oix zoux horpc, sueih binc ninh, meih zoux horpc. Ganh dauh maiv mbuoqc Tin-Hungh njaaux nyei yiemc yiemc leiz, sueih binc ninh, meih mbuoqc. Ganh dauh maiv jorm hnyouv yiem zoux horpc nyei jauv, yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem ziex norm dorngx, maiv dungx mingh gunv ninh mbuo, meih ganh zoux horpc. Hnangv naaic, bun zoux horpc nyei hnyouv, bun zoux horpc nyei qaqv dorh mbuo, gunv mbuo. Se gorngv meih nyei maengc leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv nor, meih corc aengx bun ganh nyungc gunv jienv meih nyei fai? Maiv horpc zuqc aqv oc. Maiv horpc zuqc aqv. Se gorngv maaih, dongh maaih wuov deix, oix zuqc lorz qangx jaiv nqoi meih ganh. Hnangv maaih hlaang ndoh jienv meih, maaih haaix nyungc nzenc jienv meih, zoux bun meih maiv haih duqv zoux horpc yiem Tin-Hungh nza'hmien wuov. Zieqv duqv gaanv jienv liuc leiz bun zoux horpc nyei jauv haih jiez gorn benx meih nyei Ziouv gunv meih, dorh meih mingh. Mbuo aengx mangc yietc yiemc liuz mbuo ziangx aqv. 19 yiemc. Weic zuqc meih mbuo zoux baamh mienh, meih mbuo aqc duqv mengh baeqc. Zeiz nyei, Baulo gorngv naaiv joux waac zien haic, Mbuo benx baamh mienh, mbuo benx zuiz-mienh, benx zuiz nyei buonv, mbuo maaih ga'qiex, mbuo maaih douh ganh duqv longx, mbuo maaih mauv, maaih hanc, ndau wuov nyei maaih ziex nyungc zoux bun mbuo aqc duqv maiv haih biaux mv ndutv. Weic zuqc mbuo benx, mbuo zoux baamh mienh, meih mbuo aqc duqv mengh baeqc. Yie ziouc longc pou-tong nyei waac caux meih mbuo gorngv. Baulo gengh hiuv duqv mv gunv Lomaa Zingh maaih mienh guai gau, maaih mienh gengh guai haic, hoqc duqv hlang haic. Mv baac se gorngv ninh longc ndau wuov nyei cong-mengh nyei waac caux gorngv nor, ninh mbuo yaac mv mengh baeqc. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei mv mengh baeqc. Liuz Baulo hnangv nor gorngv, ninh oix zuqc longc pou-tong nyei jauv caux mbuo gorngv, aengx doqc borqv jienv mingh. Zinh ndaangc meih mbuo longc sin nyei nyungc-nyungc zoux zuiz nyei nouh, zoux la'hlopv maiv cing-nzengc nyei sic, gunv zoux gunv waaic. Ih zanc meih mbuo oix zuqc fih hnangv nyei fungx sin nyei nyungc-nyungc bun zoux horpc nyei jauv gunv nzengc meih mbuo yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Baulo aengx porv mengh dongh cing-jang 18 yiemc gorngv taux mbuo dauh dauh mienh duqv zoux horpc nyei jauv gunv jienv mbuo fai? Baulo mbuox mbuo gorngv zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo longc mbuo nyei sin, longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei nzuih, longc mbuo nyei m'zing, longc mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, m'normh, ziex nyungc ziangh sin mingh zoux waaic sic. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun mbuo duqv bungx nqoi daaih. Tin-Hungh duqv dorh mbuo yangh horpc daaih. Tin-Hungh duqv fioux mbuo nzengc daaih. Liuz hnangv nor, mbuo cingx daaih benx ninh bungx nqoi nyei baeqc fingx. Mbuo corng taux mv joux waac, weic haaix diuc Baulo oix zuqc longc pou-tong nyei jauv caux mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei waac, fai gorngv taux Ging-Sou nyei jauv-louc? Weic haaix diuc? Yesu ganh yaac gorngv fih hnangv nyei. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, se gorngv yie dorh tin-dorngh nyei jauv daaih njaaux meih mbuo nor, ndau wuov mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh hnangv haaix nor haih mengh baeqc? Hnangv naaic, Tin-Hungh, Yesu dorh ziex kang waac-beiv daaih, dorh hungh heic nyei waac daaih gorngv bun ninh mbuo yaac maiv fingv. Nqa'haav ninh oix zuqc aengx porv mengh, ninh dorh waac-beiv daaih njaaux ninh mbuo, ninh mbuo gauh maiv fingv, gauh maiv mengh baeqc. Yesu oix zuqc aengx lengc jeiv nyei lorz qangx lengh nyei dorngx mingh porv mengh mbuox sai-gorx mbuo. Baulo duqv zipv zingh nyeic, Baulo duqv zipv cong-mengh camv nyei yiem Singx Lingh daaih. Se gorngv Baulo mv longc pou-tong waac caux mbuo jiu tong nor, mbuo mv mengh baeqc aqv. Weic hnangv nor, Baulo cingx daaih oix zuqc longc pou-tong nyei waac caux mbuo jiu tong, caux mbuo gorngv, njaaux mbuo, mbuo cingx daaih haih mengh baeqc. Mv gunv ninh longc pou-tong nyei waac, mv baac maaih camv norm dorngx mbuo zungv mv mengh baeqc oc. Dongh maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei sin zoux zuiz nyei nouh. Yiem m'nqorngv njiec taux ndiev zaux, ziangh sin mbuo longc zoux zuiz nyei nouh. Mv baac ih zanc mbuo nyei sin mbuo oix longc yiem zoux horpc nyei jauv. Zoux horpc nyei jauv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zoux horpc nyei jauv duqv Tin-Hungh ceng mbuo. Zoux horpc nyei jauv maaih mienh haih nzorng mbuo oc. Mbuo zoux horpc nor, maaih mienh ninh mbuo haih qiex jiez mbuo. Weic zuqc meih zoux horpc daaih liuz nor, zoux bun dongh maiv zoux horpc nyei wuov deix maiv a'hneiv. Nyungc zeiv ndau wuov bun yie jangx taux dongh yie faix nyei ziangh hoc, maaih dauh ong nor, mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex zingh ginx waac daaih lorqc, gorngv haiz liuz nor aengx haiz nzunc oc. Maaih dauh ong nor, ndau wuov nyei caux yie yiem yie nyei ga'hlen. Liuz aeqv, maaih dauh butv-zoih mienh. Ninh nyei nyaanh, dauh butv-zoih mienh yaac longc deix mengh dauh lorqc. Ninh nyei nyaanh naaic ninh zorqv dapv jienv ninh nyei houx-mbuoqc, ziangh zamh nyei dapv jienv ninh nyei houx-mbuoqc, i bung houx-mbuoqc naaic gengh dapv jienv nyaanh gengh zungx daaih gengh faenv-faenv wuov, zungx daaih gengh bauh-bauh wuov. Ninh yangh jauv naaic bun jiex ga'hlen naaic bun mienh buatc, bun sieqv buatc gorngv yie butv-zoih mienh liuz haih duqv sieqv oix ninh, ninh lorz norm qangx gauh camv. Liuz maaih hnoi nor ninh gengh dapv jienv nyaanh, gengh ziangh yietc daapc nyei nyaanh zuotv jienv ninh nyei mbiaauc bung houh mbuoqc, aengx maaih yietc daapc nyei nyaanh dapv jienv ninh nyei zaaix bung houh mbuoqc. Liuz aeqv, ninh yangh jauv jauv-baengh nor se nyaanh yiem jienv houh mbuoqc gu'nyuoz nyei. Mv baac naaic hnoi naaic ninh yangh jauv faaux deix jiex nor, ninh yietv yangh jauv faaux jiex naaic, ndo wuov ninh nyei houx, ndo wuov nyei corng, yietv yietc nzunc corng deix, corng deix, corng deix, corng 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 gau aeqv, ninh nyei mbiaauc bung wuov deix nyaanh ziangh Ninh yaac maiv haiz. Ninh nziex ninh huaang jauv gaanv jauv daaih fai, ninh yaac maiv haiz. Gengh yietc nyau nyei nyaanh ndortv njiec pio dangh wuov. Liuz aeqv, yie heuc ninh, liuz yiem ga'hlen yie wuov dauh ong maiv bun yie heuc. Ninh tiux jiez daaih nanv jienv nyei buoz, buang jienv nyei nzuih, mv bun yie heuc mbuox dongh dauh mienh ninh nyei nyaanh ndortv naaic. Maaih deix meih hnamv oix zoux horpc, ganh dauh maiv oix zoux horpc nor, ganh dongh wuov maiv oix zoux horpc wuov deix haih caux meih benx win-wangv. Hnangv naaic mbuo yiem mv norm baamh gen maaih ziex nyungc mbuo oix zoux horpc nyei mienh, ndongc haaix zungv haih zuqc mienh nzorng mbuo, haih zuqc mienh maiv a'hneiv mbuo. Mv baac mbuo zieqv duqv gorngv Yesu njiec baamh gen, ninh mv zeiz daaih zoux bun mienh a'hneiv ninh. Ninh njiec baamh gen weic oix bun Zaangc Diex a'hneiv ninh. Ninh njiec baamh gen maiv zeiz oix bun dauh dauh mienh caux ninh maaih horpc hnyouv. Ninh njaaux zien nyei leiz, njaaux za'gengh jaaix haic nyei waac, aengx zoux bun mienh nzorng ninh, zoux bun mienh nzorng ninh benx ninh nyei win-wangv. Daaih setv mueiz daaih dorh ninh mingh ndoh jienv mborqv nyei mborqv, mbaix nyei mbaix, nzuei nyei nzuei, dorh cang nzopv ninh nyei la'nyapv. Ninh oix zoux horpc, ninh njaaux lungh ndiev mienh zoux horpc, setv mueiz daaih zuqc ninh njaaux nyei mienh dorh ninh mingh zoux hoic. Taux setv mueiz oix zuqc ndortv maengc. Hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zunv hnyouv, oix zuqc zunv hnyouv bun zoux horpc nyei jauv dorh mbuo, zoux horpc nyei hnyouv gunv mbuo, zoux horpc nyei eix yuonx mbuo. Hnangv nor ih muonz nyei, yie gorngv ih muonz se benx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv nor, mbuo gapv jienv hoc njiec mbuo naaiv. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx mangc 20 yiemc mingh. Naaiv se tov setv ziangh hoc hnangv nor oc, bun taux mbuo yietc zungv. Liuz aeqv, maaih ndo wuov nyei maaih dauh heuc DW Fuqv ndo wuov, Sung Buoz naaic benx ca'bouc fai, fai gengh maaih waac naaic oix naaic fai? Gorngv DW Fuqv nor buatc ndo wuov Buoz Sung faaux daaih. Maaih waac naaic oix naaic fai? Fin-saeng aac, jang wuov, ndo wuov yie nyei phone yie dapv an jienv naaiv meih wuonv nor yie ndo wuov qov zuqc. Benx hnyouv, benx hnyouv, benx hnyouv, benx hnyouv. Fin-saeng ziangh hoc benx nyei fai? O, m'sieqv gunv gorngv oc, ndo wuov nyei, muangx duqv haic nyei. Yie mbuo naaiv nor ndo wuov Janx orqc, yie nor se yie mbuo ganh biaux nor yie mbuo yaac daaih yie mv caux ninh mbuo baaix mienh zoux nyungc mv baac maaih deix Janx daic orqc, muoz-doic daic ninh mbuo heuc mbuo gapv nyaanh daaih bun ninh mbuo dorh mingh daix dungz daaih baaix mienh nyei aqv. Mbuo haiz mv oix, zeiz nyei za'gengh haiz youx haic nyei lorqc, mv baac mv hiuv duqv oix zuqc haaix zoux. Maaih deix la'janx muoz-doic nor ninh mbuo daic, daic mingh nyei mienh nor ninh mbuo oix heuc mbuo gapv deix nyaanh yietc nzunc 200 bun ninh mbuo. Mv baac mv deix nyaanh ninh mbuo dorh mingh ninh mbuo mv baaix, ninh mbuo ganh zorqv ninh mbuo nyei nyaanh cuotv daaih longc dungz dorh mingh baaix mienh leiz heuc mbuo gapv jienv nyaanh daaih bun ninh mbuo nyei aqv. Se gorngv ninh mbuo mv dorh meih nyei nyaanh mingh maaiz, mingh maaiz dongh wuov ziec mienv nyei ga'naaiv, mv hnangv ndau wuov dungz fai jai, ninh mbuo dorh ninh mbuo ganh nyei nyaanh mingh maaiz jai, mingh maaiz dungz, mv deix nyaanh naaiv gapv daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo longc tengx dongh nzuonx seix wuov dauh mienh biopv sei liuc leiz ninh nyei sei nyei jauv nyungc orqc. Daaih Se gorngv mbuo mv zeiz baac baac mbenc hnyouv, mv zeiz baac baac mbenc hnyouv bun mv deix nyaanh gapv daaih mingh maaiz mv dauh dungz, ninh mbuo longc ninh mbuo ganh nyei nyaanh maaiz nor, yie hnamv daaih hnangv nor tengx se hinc deix hnamv, hinc deix korv-lienh nyei fai dengv doic nyei hnyouv qaqv. Yie hnamv daaih hnangv nor se mv benx nyungc. Mv baac oix zuqc mbuox ninh mbuo duqv hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou nyei waac hnangv nor paaiv cing nyei mbuox mbuo, wuov gapv daaih nyei nyaanh se mbuox ninh mbuo longc maaiz lai, maaiz ga'naaiv da'nyeic nyungc, wuov maaiz wuom la'haaix haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac tov ninh mbuo mv dungx dorh meih nyei nyaanh mingh maaiz dauh dungz, longc ziec mienv weic zuqc hnangv nor zoux nor dorngc meih nyei Tin-Hungh. Hnamv daaih gorngv meih gorngv cing nyei mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei lorqc. Maaih deix nor, maaih nzunc yie daaih mv hiuv duqv aqv, ninh mbuo za'mienv laaix, ndau wuov, ninh mbuo aengx faaux jienv nyei mbuox nyei. Da'ganh yie gorngv se yie sienx Ziouv mienh, ndau wuov, heuc ninh mbuo mv dungx faaux nyei mbuox bieqc mienv laaix mingh. Ndau wuov yie mv sienx mienv aqv nor. Liuz gorngv ninh mbuo daaih mv bieqc hnyouv, ninh mbuo daaih hemx mbuo liuz daaih mv oix caux ninh mbuo gorngv liuz yie haiz, muonz daaih yie haiz mv oix yie naaiv, mv zeiz gorngv mv oix yiem naaiv dorng jaa, oix yie naaiv nyei lorqc, mv baac yie oix mingh daaih daaih nzuonx nyei, mv baac yie oix mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh caux ndau wuov Janx yiem, dongh sienx Ziouv nyei Janx. Yie wuov caux hoqc nzung, hoqc Ging-Sou, hoqc ziex nyungc Ziouv nyei jauv. Se gorngv mbuo biaux maiv nyungc nor, yaac daaih nzuonx nyei, mv baac yie haiz maaih deix ziangh hoc laaix buangh zuqc ninh mbuo daic mienh, daic nyei mienh nyungc nor mbuo mv oix taux fatv nyungc nor mbuo daaih laaix mingh go mingh zuov yietc ninh mbuo mienh daic mbuo yaac mv taux fatv yaac mv taux hlen. Cuotv binc ninh mbuo deix oix zoux naaiv haaix zoux, zoux nyungc zoux cuotv nyaanh bun, juix ganh ninh mbuo ka'hlen daaih yaac mv zeiz mbuo ganh nyei buoz dorh mingh bun nyei aqv. Mv bun nor yaac mv duqv ni orqc. Se gorngv mbuo mv gapv nor mv duqv, ninh mbuo qiex jiez haic orqc. Daaih oix zuqc gapv nyei orqc. O, laaix yie gorngv, yie hiuv duqv sic gorngv laaix zeiz nyei lorqc. Ninh mbuo benx gorngv liemh mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo maiv sienx Ziouv nyei mienh laaix benx gorngv ninh mbuo wuov tengx doic wuov nyungc gorngv mueiz tengx yie, yie tengx mueiz daaih haih benx butv taux yie, mueiz yaac daaih, daaih beiv taux mueiz yie yaac zuqc mingh wuov nyungc. Mueiz taux yie, mueiz yaac tengx yie, beiv taux mueiz yie yaac zuqc tengx mueiz wuov nyungc. Laaix ninh mbuo daaih benx hnangv gorngv ninh mbuo hnamv nyei jauv wuov nyungc wuov. Ei mbuo funx nor gorngv hnangv gorngv wuov benx haih benx gorngv wuov benx zaeqv nyei jauv nor, mv baac ninh mbuo funx naaic mv zeiz benx zaeqv nyei. Ih zanc nor faaux hnangv sic mbuo nyei loz-deic-bung nyei mienh laaix ninh mbuo wuov dongh wuov nzuonx la'jiex la'hingv nyei mienh laaix ninh mbuo maiv sienx Ziouv nyei mienh laaix, wuov maaih deix yaac sienx mi'aqv, zorpc jienv mv sienx nyei. Liuz liemh sienx nyei mienh ninh mbuo mingh jomc wuov mv sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo mingh nor ninh mbuo dorh haaix nyungc mingh, dorh oix, dorh yietc jaan hmeiv fai i jaan hmeiv fai ndiev aax wuom fai mingh nor ninh mbuo oix zuqc faaux jienv bouc fai dorh naaiv jai nor ninh mbuo oix zuqc fiev jienv bouc laaix deix ninh mbuo aengx mangc jienv deix bouc jauv nyei nyungc aqv. Zeiz nyei oc. Yie nor ninh mbuo mingh la'janx nor ninh mbuo mingh nyei nor ninh mbuo aengx laanh dorh kuaaiv ndie-baeqc mingh nzutc m'nqorngv, mbiorngz m'nqorngv, mv baac ninh mbuo cuotv binc hemx yie, hemx gorngv haaix gorngv yie mv baac mv dorh, mv haih dorh ga'naaiv mingh caux jienv ninh mbuo qaux ninh mbuo nyei nyuoqc. Liuz se gorngv cuotv nyaanh nyungc nor yie daaih bun ganh ka'len dauh mingh yaac haih bun nyei, mv baac ninh mbuo bun oix daaih yie mv haih nyanc, yie mv longc. Cuotv binc yie gorngv se yie mv nyanc ninh mbuo baaix guiex mienh nyei ga'naaiv aqv. Ninh mbuo heuc ninh mbuo dorh mingh, se gorngv ninh mbuo nyanc nor ninh mbuo ganh bun wuov nyanc, yie mv nyanc. Se gorngv ninh mbuo oix maaih nyaanh fai bun nyaanh yaac bun, mv bun, bun oix nor cuotv binc ninh mbuo ganh nyanc, ninh mv duqv dorh daaih bun yie nyei. Liuz yie haiz, fin-saeng gorngv oc. Yiem sic nyei hnyouv meih haiz hnangv haaix nor? Meih haiz jiex daaih wuov hnangv nor zoux nor zoux bun meih nyei hnyouv mv kuh yiem fai? Meih haiz hnangv jaax maaih dorngx gox jienv meih nyei hnyouv fai? Yie haiz 就是 maaih deix mienh daic laaix mbuo oix zuqc, naaiv haaix nor mbuo oix zuqc mingh taux ninh mbuo yiem mbuo ka'len. Maaih deix laaix mbuo zungv oix haiz hung nyei qiex, mv baac hung nyei qiex daaih taux mbuo ba'zorng mingh. Liuz yie maaih deix laaix gengh zien haiz mv oix mingh, mv baac mbuo mv mingh yaac mv duqv, mv mingh yaac mv maaih dauh mingh. Se gorngv mbuo cuotv go mingh zoux Tin-Hungh nyei gong mingh go mingh nyungc nor, maaih nyungc taux hnyangx nzuonx biaux mbuo mingh nzuonx haic. Se gorngv mv maaih nyungc nzuonx biaux fai maaih muoz-doic heuc mbuo tengx zoux nyungc mbuo nzuonx haic nyungc nor, yie haiz mv laaic nziex gauh yaauc. Mv zeiz nor mbuo hnoi-hnoi yiem jienv naaiv biaux nor, mienh zoux nyei nyungc mbuo yaac horpc zuqc mingh nyungc, yie haiz ganh haiz maaih ziex nyungc guaax hnyouv nyei. Se gorngv meih mingh wuov naaiv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, nor meih nyei m'jangc dorn yaac caux jienv meih mingh saah? Liuz wuov meih mbuo i hmuangv zungv mv maaih dorngx ndau wuov bieqc hnyouv dorngc, domh nzoih bieqc hnyouv doic longx nyei saah? Yie mbuo mv baac bieqc hnyouv doic longx nyei oc. Yie oix mingh haaix ndau nor yie nyei, ninh da'haih bun yie mingh nyei, mv baac yie yaac gorngv mbuox ziangx ninh nyei gorngv, se gorngv gu'nguaaz nor ninh dorh duqv nor yaac bun ninh ganh dorh, se gorngv ninh dorh mv duqv nor yie dorh jienv mingh, yie mbuo gapv yie wuov doqc sou. Taux hnyangx fai taux ziangh hoc fai haaix zanc yie mbuo lorz doic daaih oix buangh ninh fai ninh oix buangh yie nor, yaac koi yie laanh lorz laanh. Ninh yaac mingh zoux gong, yie yaac mingh zoux gong nyuoqc. Liuz da'hnyangx lorz nzoih nzuonx biauv yaac lorz nzoih juangc jienv nzuonx. Yie daaih gorngv mbuox ninh nor, ninh gorngv se cuotv binc yie oix zoux naaiv haaix yaac duqv nyei, mv baac yie gorngv se yie nor, mbuo nor mbuo mv zeiz guangc doic, mv baac yie oix zoux nyei gong. Se gorngv yie cuotv mingh zoux gong nor, yie mv zeiz guangc meih. Mbuo lorz nzoih laanh maaih yie laanh nyei gong zoux nyuoqc. Ninh gorngv se da'cuei yie haiz nyei hnyouv oix naaiv haaix zoux se naaiv haaix, ninh gorngv mbuox yie nor. Meih bungx duqv hnyouv bun, meih bungx duqv hnyouv leih ninh lauh nyei, meih mingh zoux gong yiem ganh norm dorngx, ninh zoux gong yiem ganh norm dorngx, meih sienx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh, mbuo ndau wuov mv buangh doic maac, buangh doic saa nyei. Meih sienx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh gorngv ninh benx ziepc zuoqv nyei mienh fai? Norm dorngx naaic meih sienx, meih bungx duqv hnyouv nyei. Ninh laaix ninh daaih mv sienx Ziouv, ninh daaih yie daaih yaac mv nangc oix gunv ninh. Mbuo gunv yaac daaih mv haih gunv duqv weic zuqc ninh mbuo mv sienx Ziouv. Liuz yie mbuo naaiv ninh daaih yiem Guangc Dong zoux gong, yie nor yie ganh yie biauv, ninh daaih yietc hnyangx nzuonx yietc nzunc taux i nzunc aqv. Guiex hnyangx maaih deix guiex hnyangx ninh cingx daaih nzuonx, se gorngv mv zeiz guiex hnyangx ninh daaih mv nzuonx. Ninh nyei gong yaac beqv nyei, ninh maaic ndie laac. Hnamv daaih mbuo ndau wuov nyei oix zuqc hnangv nor bun nqoi yiem ndongc haaix lauh cingx daaih haih duqv juangc jienv buangh doic, juangc jienv yiem, za'gengh juangc jienv yiem wuov nyungc, ndongc haaix lauh cingx daaih haih duqv juangc jienv yiem? Fai mv hiuv duqv aqv, daaih la'guaih sueih aqv, ndau wuov mbu'ziex hnyangx yaac mv hiuv, mv maaih ziangx hnoi-nyieqc, mv duqv dingc ziangx gorngv meih nyei m'jangc dorn ninh mingh hnangv nor mingh maaic ndie, mingh zoux gong mbu'ziex hnyangx liuz aeqv, dingh ninh nyei gong nzuonx daaih caux jienv ceix hmuangv doic, i hmuangv juangc jienv yiem, fai ndau wuov ndongc haaix lauh liuz aeqv, meih mingh ziouc ninh fai ninh ziouc meih fai, mbuo i hmuangv juangc jienv za'gengh haih duqv yiem zunv naaic, haih maaih mv norm qangx nyei fai mv haih maaih aqv? Daaih la'guaih ei zanc naaiv la'guaih sueih jienv mingh aqv fai? Maaih nyei oc. Yie mingh hoqc, yie hnamv daaih mingh hoqc Ging-Sou yietc hnyangx taux buo hnyangx liuz aeqv, ninh nor ninh aengx mingh zoux gong, mingh zoux gong taux buo hnyangx taux biei hnyangx deix dorngx nor, yie mbuo lorz nzoih zuqc biauv weic zuqc ninh nyei gong ninh zoux taux mba'laaic liuz ninh yaac duqv dingh dingh mv baac ninh yaac haih duqv nyaanh. Mv baac yie mbuo i hnyangx, mv deix i hnyangx ninh mbuo zoux biauv daaih mv maaih nyaanh, ninh oix zuqc mingh lorz nyaanh. Buo hnyangx taux biaa hnyangx nor, yie mbuo lorz nzoih gapv doic nzuonx biauv lorz nzoih yiem nyei. Fin-saeng aac, naaic gaax mv deix waac mbuo oix bun cuotv dienx taaih nyei fai? Yie mv gaengh guon dienx taaih. Hnangv nor naaic, mv gaengh bun cuotv naaiv oc, weic zuqc yietc dauh mienh yietc dauh mienh nyei buangh nyei jauv-louc maiv fih hnangv aeqv. Hnangv nor se gorngv guon dangh dienx taaih ndaangc. Hnangv nor mbuo mienh muoz yietc zungv tov, yiem naaiv dienx taaih nyei mienh naaiv tov guon dienx taaih ndaangc oc. Daaih yie mbuo gorngv waac la'haaix aeqv nor. Diex naaiv leiz-baaix luoqc aengx buangh dauh oc mienh muoz, nor guon nzengc mbuo naaiv.